Pucciui Il primo è che è un blues blues gormonese Tom Waits Scur, ploe Dossi andelis Egnò, te scur di ploe Li fadi sassiplati in taj ramaz La fumante lieve Talusor das Ciarandis E di lontano un elus Daur dal barcone La ore è tarda Il sorella della Daur da Ferade Accoglini fuori Sommi seraraita anche un emman Iè? Iè non un sta tal cercle Iè a voi di schiampà La via e la fur Fan cu E tu leis Talusor di dos Stiandellis Tu bevis blanks Fumante Stornide Stoned E furas bidicchia La furtagnott E ghiazza son gris E i laccais E i vias Grazie a tutti Grazie a tutti